דא שטייט א תלמיד און זאגט רבי מען דארף געלט פאר הכנסת כלה, יתומה, טאמער נישט ווערט בטל די שידוך, דא קוקט אריין נאך א תלמיד, רבי מען דארף געלט פדיון שבויים, טאמער נישט לייגט מען אריין אין תפיסה נאכאמאל. שטייט דארט אין שידוך בעל שם, ס'איז אריינגעקומען נאך א תלמיד דעמאלטס, דער בעל שם זעט אויס ברוח קדשו האט ער געשפירט אז דורך דעם תלמיד וועט קומען די ישועה, זאגט ער פאר דעם תלמיד, פאר אראפ צו דעם פריץ און זיי מסדר דעם חוב. דער תלמיד האט גלייך געטראכט, וואס? אוואו האב איך ווי? אבער דער רבי הייסט, מסתמא ס'וועט זיין א נס, מיר טרעפן געלט אויפן וועג. ער איז גלייך ארויסגעפארן, א גאנצן וועג האט ער געקוקט פון אלע זייטן אפשר וועט ער טרעפן עפעס געלט, אבער גארנישט, קיינער נישט פארלאפן גארנישט. ער קומט שוין אן ממש לעבן דעם פריץ שטוב, ער זאגט, רבונו של עולם, דער רבי שיקט מיר דא איך זאל מסדר זיין דעם חוב, איך ווייס נישט וואס עצה האסט טון, ס'קען נאך ווערן ערגער דער מצב, אבער דער רבי האט געהייסן גיין גייט מען. ער קלאפט אריין אין טיר, ס'עפנט אויף איינער פון די גבאים, יא, איך בין א שליח פון בעל שם טוב, אזוי איך זאג שוין דעם פריץ, דער פריץ זאגט אזוי, דער בעל שם האט שוין געשיקט א שליח, נעם אים אריין. ער גייט אריין אין שטוב און ער עפנט אויף די אויגן און זאגט רבונו של עולם איך געפין זיך דא אין שטוב פון דעם פריץ, דער רבי האט מיר געהייסן מסדר זיין דעם חוב, איך ווייס נישט וואס צו טון. און דעמאלטס פאלט אים איין א מחשבה, פארדינען צייט. דער פריץ קומט אריין, ער זאגט, או, דיין רבי איז א איש נאמן, trust, א trust guy. גלייך שיקט ער אראפ א מענטש. זאגט ער אים, איך האב דיר זאגן, אבער דער רבי האט מיר געזאגט אז דער פריץ האט געזאגט אז ער קומט אים כך וכך געלט. מיין רבי האט מיר געזאגט אז וויפיל ער געדענקט קומט ער דעם פריץ אסאך מער געלט. ער וויל וויסן דעם חשבון פונקט, מאכן דעם חשבון כדי צו וויסן וויפיל געלט צו שיקן. זאגט דער פריץ, או, כזה איש נאמן, כזה רבי נאמן, עוד לא ראיתי בחיים, איך האב נאכנישט געזען אזא רעבן, ער זאגט איך קום אים נאך מער געלט. טאקע מאכן די חשבונות, ער נעמט ארויס די פאפירן, דא איז שוין די בעל שם טוב'ס מעשה, די גמרא זאגט אין מגילה, שמשי מוחק, יא, שמשי מוחק, כותב, מלאך מיכאל מוחק, מלאך גבריאל מוחק, דארט האט זיך אויך געטון אזא מעשה, ער הייבט אן צו מאכן חשבונות חשבונות, ער קומט bottom line די אונטערשטע שורה, נישט נאר וואס דער בעל שם טוב דארף אים נישט געבן נאך געלט, נאר האט שוין געשיקט אזויפיל געלט אפאר מאל, אז דער פריץ איז גאר א בעל חוב פארן בעל שם טוב. האט דער פריץ זיך אנגערופן, או, דיין רבי איז אזא trust, אזא נאמן, איך וויל נישט זיין א בעל חוב פאר אים, שיק אים צוריק די געלט וואס איך קום אים, און זאג אים בשעת איך דארף נאך געלט וועט ער שיקן די געלט. דער תלמיד איז ארויסגעגאנגען פון קעגן, האט געקלערט פארדינען אביסל צייט, און ער פארדינט דא געלט אויכעט, ער איז גלייך געלאפן צום בעל שם, און שטייט דארט אין שבחי בעל שם טוב אז די געלט איז געווען די סכום וואס דער בעל שם טוב האט זיך מתחייב געווען פאר ר' זאב וואלף קיטשער צו גיין צו די חתונה. מיר ווייסן אז דער בעל שם הקדוש האט געזאגט אז אלע זיינע מופתים, אלע זיינע ניסים האט זיך נישט געטון מיט קיין שמות, מיט קיין קמיעות, ער איז נישט געגאנגען מיט דעם וועג פון שמות קמיעות, ס'איז אלץ געווען נאר מיט א אמונה פשוטה. פשוט געגלייבט אז ס'איז דא א גאט וואס האט באשאפן די וועלט און ער פירט די וועלט און אלץ איז בהשגחה פרטית און האט זיך איבערגעגעבן פאר דעם אייבערשטן אינגאנצן און מיט דעם האט ער אויסגעפירט אלע אלע מופתים אלע ניסים אלע ישועות. מיר דארפן דאך אלע האבן אסאך מופתים אסאך ניסים אסאך ישועות אין אלע עניינים בגשמיות וברוחניות אין רפואות אין פרנסה אין שידוכים אין שלום בית איז דא א חתן אז בעזר השם די אנדערע וואך איז די אויפרוף, מען שיקט אים אריין אין די נייע וועלט זענען, או וויפיל ניסים דארף מען האבן, כדי אלעס דערשרעק דיר נישט, האב נישט קיין מורא, אז אלעם האסט געטון דאס און רוב האבן מצליח געווען, ס'איז בסדר, שרעק זיך נישט, יא אבער מען דארף האבן ניסים, מחבר זיין א מאן מיט א ווייב, די גמרא זאגט נשים עם בפני עצמן, א גמרא, נישט מאטא פראנק זאגט, די גמרא זאגט, אה אנטשולדיגט ווייבער ווערט נישט געטשעפעט, די גמרא זאגט נשים זענען א אנדער פאלק, עם בפני עצמן, דאס איז עפעס א נייע וועלט, ביז היינט ביסטו געגאנגען מיט דיינע פיס אויפן דר'ערד, פון נאך די חתונה גייסטו גיין מיט דיינע הענט אויפן דר'ערד, עס איז א נייע מציאות. דארף האבן די גאנצע מורא'דיגע זכותים מיט סייעתא דשמיא צו קענען פארשטיין ווען מען מאכט די חתונה מיט איינעם פון א roommate, יא ווי געזאגט אין פאר ישיבה האט אלץ געווען בסדר, עס איבערלאזן דיינע זאקן אויפן דר'ערד, עס נישט לייגן די דעם ספר אויפן פלאץ, עס אלץ זיין בסדר. נשים זענען עם בפני עצמן, און דאס איז די מטרה פון חתונה האבן. די מטרה וואס ווען דער אייבישטער האט גענומען א ווייב זאל גיין צו א מאן, און א מאן זאל גיין צו א ווייב, דאס איז כדי צו מתקן זיין אונזערע מידות,. כדי צו קענען זיך באהעפטן מיט א צווייטן. דער הייליגער קאצקער האט געזאגט, די גמרא, ס'איז א מדרש חזל, דער אייבישטער האט באשאפן די וועלט, זענען געקומען די אלע אלף בית, אלע אותיות, און יעדער אות האט געזאגט, רבונו של עולם מיט מיר, יעדער אות איז געקומען טענה'ן, מיט מיר, באשאף די וועלט מיט מיר, שטייט אין ספר אותיות דרבי עקיבא, ס'איז א מדרש.